Record cyntaf fi erioed oedd uh, hon. Ie, yeah, This Old House gyn uh, yr Elvis Cymraeg, Shakin' Stevens. Um, Dwi'm yn cofio faint oed o'n i'n cael hon, ond um, o'n i'n gwrando ni, yr unig record o gynnau, so o'n i'n gwrando ni yn ddi-baid. A dim hon ydy'r copi gwreiddiol. Nes i gael, nes i gael ffrae fy mam, dwi'n meddwl pan o'n i tua 5 oed yn ffynnog, a cael tantrum. A mi lechis i allan i iard gefn neu beth, a malu hi, ac o'n i mor upset. O'dd mam yn gor'o' ffonio rownd i ffrindia i weld pa un pw o'dd yn mynd i Pwllheli i ga'l pigo un newydd fyny o Woolworth i fi. Y record dwytha fi brynu o'dd yy hwn yy album dwytha band o'r enw The Osees o'r enw yy Floating Coffin. Mi o' 'na waith celf anhygoel arno fo i fod a o'dd y record o'dd dod 'fo'r fenyl coch ond yy nesh i bwyso botwm rong ar y we A ma' 'di dod mewn record du efo dim llawer o waith celf yno fo. Yn 'y nghasgliad i fy hoff record i swn i'n gor'o' deud ydi hon. Neutral Milk Hotel in an Aeroplane Over the Sea. Yym mae'n un o'r records a dim otsh ma' fatha ffrind hen ffrind da t'o'? Ti'n gwbo bod o 'na ond t'o' ti'm bob tro'n gor'o' glwad o neu weld o. Yr artist gynna i fwya o stwff gynno fo, ne' dwi me'wl gynna i mwy ne' lai bob album wedi rhyddhau ydi yym Adam Green. Ie, dwi'n ffan mawr o Adam Green ers blynyddoedd maith ers odd o'n yy band gwirion o'r enw The Moldy Peaches. So wedyn ie, a wedyn dwi 'di bod... Dydi'r cynta ddim ar ga'l ar vinyl, dyna 'di'r peth gwael amdano fo. Ond hwnna 'di'r ail. Hwnna 'di trydydd. Hwnna pedwerydd. Hwnna 'di pumed. Hwnna 'di chweched. Hwnna 'di seithfed. A hwnna 'di wythfed. Y record mwya prin sgynna i dwi meddwl ydi record Cerdd Dant, Project Gruff MC Mabon. Yy nath o neud o pe o'dd o'n neud taith efo Gruff Rhys ar ei atal genhedlaeth. Yym ie so dwi'm yn siŵr os ddoth allan neu beidio fel 'dach chi'n gweld sa ddim clawr arno fo a ma' 'na homar o dwll yn 'i ganol o. A gesh i hwn gin Gruff a dwi'm yn gwbo os ddoth allan neu beidio a fod allan ar label Finders Keepers dwi me'wl ond Yy ie pleser euog i de ydi hon record Huey Lewis and the News yy Power of Love. Yy o'n i wrth fy modd efo Huey Lewis and the News pan o'n i'n hogyn bach wrth gwrs achos odd e ar Back to the Future a o'n i'n ca'l Now That's What I Call Music volume 3 dwi me'wl o'dd y cynta fi ag o'dd dwi meddwl o'dd ar hwnna ond yy ia hwn so dwi'n mynd yy nai wrando ar hwn weithia' a cofio bo' gennai hoverboard ne' wbath a neidio ar y tŷ.